Hann stendur hérna hjá mér tónlistamaðurinn Úlfur og hann heitir reyndar Úlfur líka og að fara að koma fram á Sónar Reykjavík hátíðinni núna á næstunni. Blessaður Úlfur. Hæ. Segðu mér aðeins, hérna, þú ert að svona, stíga þín fyrstu skref svona, sem sólotónlistamaður eða þannig séð þér það ekki? Jú, undir mínu eigin nafni. Já. Ég gáði plötu 2008 sem ég var bara einn sem Clive hjá Kima Records en sem sagt, núna svona maður að fara að vita aðeins betur hvað maður er að gera og ákveða að nota mitt eigin nafn. Og ef þú ættir að lýsa tónlistinni, hvað þetta nákvæmlega sem þú ert að gera? Þetta bara raftónlist, en ég skrifa hvað mikið útsetningar fyrir hljóðfæri, þannig þetta svona, verður svona aðeins meira organíst með alveg hljóðfæri. Ná, ertu klassíst menntaður eða? Já, ég kláraði listaskólann í tónsmiðum í vor. Til hamingju með það. En þú hefur nú hérna, fengist við svona henni ýmsu tónlist. Þú hérna, varst í þungararsamstinni Sorts of Chaos og spilaður bassa með Jónsa. Þetta hlýtur að vera mjög frábrið því hvort tvekja það ekki. Jú, algjörlega, en maður sækir samt, þú veist, áhrif í þungarokkið og þú veist, allt sem maður lustur á líka klassíkina, alveg eins. Og það að fara að koma út plata frá þér, eða? Já, 5. mars kemur út plata hjá Western Vinyl í Austin í Texas. Og ég vona bara að tollurinn haldi ekki gíslingu, þannig kom út hér líka. Hvernig hérna kom það til og þú fékkst plötusamning hjá einhverju fyrirtæki í Texas? Ég bara geðvegt duglegur að senda e-maila. Þetta gerist allt í tölvunni? Já. Hvernig ertu að spila á hátíðinni? Á laugardaginn. Já, heldur það allavega.